Ал-Имаму АхӀмад жив гьавурав вуго 164-абилеб суналъ, 164-абилеб суналъ, жив хварав вуго 241-абилеб суналъ. Ай Абу ХӀанифа имам хун хадув гьавурав чи ккола ал-Имаму АхӀмад, ай 14 суналъ хадув, гӀумруги тӀамураб жинца 78 суналъ. ХӀакъикъаталда, ал-Имаму АхӀмад жив вукӀарав кутакалдасан варагӀги такъваги бугев чи. Ва жинца гӀемерисеб гӀелму абуниги жиб босараб буго ал-Имаму ШафигӀиясдасанги. Гьелъ ал-Имаму АхӀмадил васас абула: «Я дир эменила, щив чийилав ШафигӀи дуца жиб-жиб какда хадуб жиндие дугӀа гьабулев?» абун. Ал-Имаму АхӀмадица абула: «Гьев МухӀаммад бни Идрис аш-ШафигӀи вугила, дир вас, дуе сахлъиялъе хисизе жо бугищила, бакъалъе хисизе жо дуда батулищила, гьев вукӀанила гьединав чи, жиндие хисизе жо гьечӀ». Гьединан адаб гьабулаан ал-Имаму АхӀмадица ал-Имаму ШафигӀиясул. ХӀакъикъаталда имам АхӀмадихъа имтихӀан босулаго, ШафигӀиясда, радияллагьу гӀангьуясда, авараг макьилъги вихьун, имам АхӀмадида абе, духъ гьадинан имтихӀан босизе бугьере, мун къуркьугейин абун, кагъат босун, ал-Имаму ШафигӀияс ар-РабигӀ жиндир мутагӀалим Египеталдаса витӀаравги ккола ГӀиракъалде. Хадубцинги гъос кьураб гурде дов мутагӀалимасе ал-Имаму ШафигӀияс абула, жиндие кьейин абиларила, жиндие гьелъул лъин кьейила гьеб чурараб, жинца баракат тӀалаб гьабизе гьумер чурулаанила гьелъ ал-Имаму ШафигӀиясиламу. Гьеб баракат, табарук, тавассул гьез гьабураб жо буго, хӀакъикъаталда гъоз гьабулаго гъоб гьабуна, Аллагь къадир вукӀигилан, амма Аллагьас квен гьабун бугеб киниги гӀурцӀиялъе, лъин къечеялъе, Аллагьас гъодинал жал гьарун ругел киниги гъолъутги гъодинабго баракат гьабун букӀи жинда лъаялъ. Гьеб щирклъунги кколаро, гьелда тӀад гӀемерал разборкабиги гьаризе кколаро, гьадинан абун, додин абун. Цо заманиялъ бетӀер гӀадал гьабулан шафагӀаталдасан. Аллагьас кьунгуни букӀуларо, битӀараб, Аллагьас кьечӀони лъиего щибго букӀуларо, гьелда тӀад инкар гӀадамасул гьечӀо. Амма гьебги босун къацандизе ккараб хӀал бугеби? ГьечӀеблъидал, Къуръаналда жаниб буго, хӀадисазда жаниб буго, хӀадисалги сахӀихӀиял руго, кин Аллагьас шафагӀат гьабизе тӀамулев аварагасул умматалъул гӀадамал абун, Муслимица бицараб, МухӀаммад ар-Къарахъияс гӀатӀидго бицулеб буго ШархӀул Мафрудалда жаниб, жиги-жуги ал-Имаму ШафигӀиясул байтал руго: «أحب الصالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم الشفاعة», абун. Жиндие лъикӀал чи рокьула, жив лъикӀаздасан гьечӀониги, живго гӀодовегӀан гьавун, хьул бугила жиндие гьезул шафагӀат щвелин абун. «وأكره من تجارته معاصي», жинда рихулев чи гӀисян жиндир гӀамал бугев, «ولو كنا سواء في البضاعة», гӀелмуялъул живги гьевги ващатав вугонин абун.